Hră Pôl čih kơ phung Galati. Kdrêč 1. Êlan 1. Kâo gơ̆ Y-Pôl, sa čô khua ƀĭng kna, amâo djŏ mơ̆ng phung mnuih amâodah sa čô mnuih brei jing, ƀiădah tui si Yêsu Krist leh anăn Aê Diê Ama mjing, Pô bi kbiă lŏ hdĭp Yêsu leh mơ̆ng phung djiê. 2. Leh anăn jih jang phung ayŏng adei dôk mbĭt hŏng kâo, čih mơĭt kơ phung sang Aê Diê ti čar Galati. 3. Brei diih mâo klei pap leh anăn klei êđăp ênang mơ̆ng Aê Diê Ama leh anăn mơ̆ng Khua Yang drei Yêsu Krist. 4. Pô jao leh ñu pô kyua klei soh drei, čiăng bi mtlaih drei mơ̆ng ênuk soh jhat anei, tui si klei Aê Diê Ama drei čiăng. 5. Pioh kơ ñu yơh klei guh kơang nanao hlŏng lar. Amen. Mâo knŏng sa klei mrâo mrang jăk. Êlan 6. Kâo bi kngăr snăk kơ diih ruăt dơ̆ng lui pô iêu diih leh hlăm klei Krist pap, čiăng tui hlue klei mrâo mrang jăk mkăn. 7. Amâo djŏ ôh mâo klei mrâo mrang jăk mkăn, ƀiădah mâo đa đa mnuih bi rŭng klei mĭn diih, leh anăn čiăng mdlưh klei mrâo mrang jăk Krist. 8. Ƀiădah wăt tơdah hmei amâodah sa čô dĭng buăl jăk mơ̆ng adiê srăng mtô kơ diih sa klei mrâo mrang jăk mdê hŏng klei mrâo mrang jăk hmei mtô leh kơ diih, brei Aê Diê tăm pah hĕ kơ ñu. 9. Msĕ si hmei lač leh êlâo, snăn kâo lŏ mñă ară anei: Tơdah arăng mtô kơ diih sa klei mrâo mrang jăk mdê hŏng klei mrâo mrang jăk diih mă tŭ leh, brei Aê Diê tăm pah hĕ kơ ñu. 10. Ară anei kâo tui duah klei mnuih tŭ mơ̆, amâodah klei Aê Diê tŭ? Amâodah kâo čiăng bi mơak kơ mnuih mơ̆? Tơdah kâo ăt bi mơak kơ mnuih, kâo amâo srăng jing ôh dĭng buăl kơ Krist. Si klei Pôl jing khua ƀĭng kna. Êlan 11. Ơ phung ayŏng adei, kâo čiăng brei diih thâo klei mrâo mrang jăk kâo mtô leh amâo djŏ klei mrâo mrang jăk tui si mnuih ôh. 12. Kyuadah kâo amâo mă tŭ ôh klei anăn mơ̆ng mnuih, kăn mnuih tuôm bi hriăm kâo rei, ƀiădah ñu kbiă hriê mơ̆ng klei Yêsu Krist bi êdah leh kơ kâo. 13. Kyuadah diih hmư̆ hing leh klei kâo dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă mphŭn dô, êjai kâo tui klei phung Yuđa đăo, klei kâo ngă jhat ktang snăk leh anăn čiăng bi rai Phung Sang Aê Diê. 14. Kâo hriê kơ prŏng hĭn hlăm klei phung Yuđa đăo, êgao hĭn kơ phung mnuih ênuk mbĭt hŏng kâo ti krah phung ƀuôn sang kâo, kyuadah kâo jing sa čô hur har snăk tui klei bhiăn phung aê kâo. 15. Ƀiădah tơdah Aê Diê, Pô pioh brei kâo mơ̆ng tian amĭ kâo leh anăn iêu kâo hŏng klei ñu pap. 16. Čiăng bi êdah Anak ñu hlăm kâo, čiăng kơ kâo dưi mtô Anak anăn hlăm phung tue mtam, kâo amâo tuôm bi trông čhai hŏng kđeh leh anăn êrah ôh. 17. Kăn kâo tuôm đĭ nao rei kơ ƀuôn Yêrusalem čiăng bi tuôm hŏng phung jing khua ƀĭng kna êlâo kơ kâo, ƀiădah kâo đuĕ nao kơ čar Arabi, leh anăn kâo lŏ wĭt kơ ƀuôn Đamas. 18. Tlâo thŭn êdei tinăn kâo đĭ nao kơ ƀuôn Yêrusalem čiăng čhưn hŏng Sêphas, leh anăn kâo dôk mbĭt hŏng ñu 15 hruê. 19. Ƀiădah kâo amâo tuôm ƀuh phung khua ƀĭng kna mkăn ôh, knŏng hjăn Y-Yakơ adei Khua Yang. 20. Kâo hưn ti anăp Aê Diê klei kâo čih kơ diih amâo jing klei luar ôh. 21. Êdei tinăn kâo nao kơ čar Siri leh anăn čar Silisi. 22. Hlăk anăn Phung Sang Aê Diê Krist hlăm čar Yuđa ka thâo kral ƀô̆ mta kâo ôh. 23. Knŏng diñu hmư̆ hing arăng lač, Pô ngă jhat kơ drei mphŭn dô, ară anei dôk mtô klei đăo hlăk êlâo ñu čiăng bi rai. 24. Snăn diñu bi mni kơ Aê Diê kyua kâo. Kdrêč 2. Pôl leh anăn phung khua ƀĭng kna mkăn. Êlan 1. 14 thŭn êdei kâo lŏ đĭ nao kơ ƀuôn Yêrusalem mbĭt hŏng Barnabas, jak ba Y-Tit mbĭt hŏng kâo mơh. 2. Kâo đĭ nao tinăn tui si sa mta klei Aê Diê bi êdah, leh anăn kâo bi êdah kơ diñu klei mrâo mrang jăk kâo mtô kơ phung tue. Ƀiădah kâo blŭ hjăn kơ phung khua pô prŏng, huĭdah klei kâo dôk hiu mtô amâodah hiu mtô leh srăng jing hơăi mang. 3. Y-Tit pô nao mbĭt hŏng kâo, arăng amâo mgô̆ ñu ôh tŭ klei khăt klĭt, wăt tơdah ñu jing sa čô Grĕk dưn. 4. Ƀiădah mâo đa đa phung ayŏng adei amâo sĭt tlĕ mŭt phung hmei čiăng brei arăng khăt klĭt ñu. Phung anăn jing knuă čiăng ksiêm klei êngiê hmei mâo hlăm Yêsu Krist, čiăng lŏ mjing drei hlŭn. 5. Hmei amâo gưt kơ diñu ôh, wăt bhiâo dưn kăn rei, čiăng pioh brei klei sĭt nik hlăm klei mrâo mrang jăk kơ diih. 6. Bi kơ phung khua pô prŏng, ya diñu jing kâo amâo yap yuôm ôh, Aê Diê amâo yap mnuih mdê mdê ôh. Kâo lač phung anăn jing khua prŏng amâo lŏ thiăm sa klei jăk hĭn kơ kâo ôh. 7. Ƀiădah tơdah diñu ƀuh Aê Diê jao leh kơ kâo klei mtô klei mrâo mrang jăk kơ phung amâo khăt klĭt ôh, msĕ si Aê Diê jao leh kơ Pêtrôs klei mtô klei mrâo mrang jăk kơ phung khăt klĭt. 8. Kyuadah Aê Diê pô mă bruă hlăm Pêtrôs hlăm klei hiu mtô kơ phung khăt klĭt, mă bruă hlăm kâo msĕ mơh, čiăng kâo hiu mtô kơ phung tue. 9. Leh anăn tơdah diñu thâo săng leh klei pap Aê Diê brei leh kơ kâo, Yakơ, Sêphas, leh anăn Yôhan, phung arăng mpŭ yap msĕ si kmeh êyuh kngan hnuă klei bi mguôp hŏng kâo leh anăn Barnabas, čiăng brei hmei nao kơ phung tue, leh anăn diñu nao kơ phung khăt klĭt. 10. Knŏng diñu čiăng kơ hmei hdơr đru phung ƀun ƀin, leh anăn klei anăn kâo hur har čiăng ngă mơh. Pôl ƀuah Pêtrôs ti ƀuôn Antiôs. Êlan 11. Ƀiădah tơdah Sêphas truh ti ƀuôn Antiôs, kâo bi kdơ̆ng hŏng ñu ti anăp kyuadah ñu năng ƀuah. 12. Kyuadah êlâo phung mnuih Yakơ tiŏ hriê truh, ñu ƀơ̆ng huă mbĭt hŏng phung tue. Ƀiădah tơdah digơ̆ truh, ñu kdŭn đuĕ leh anăn bi ktlah dôk mdê, kyua huĭ kơ phung khăt klĭt. 13. Jih jang phung Yuđa mkăn ngă klei amâo sĭt mbĭt hŏng ñu msĕ mơh, tơl wăt Barnabas mơh tui hlue klei ai ngăm diñu. 14. Ƀiădah tơdah kâo ƀuh diñu amâo ngă kpă ôh tui si klei sĭt nik mơ̆ng klei mrâo mrang jăk, kâo lač kơ Sêphas ti anăp jih jang diñu: Tơdah ih sa čô Yuđa dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă msĕ si sa čô tue, amâo djŏ msĕ si sa čô Yuđa ôh, si ih dưi mgô̆ phung tue dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă msĕ si phung Yuđa lĕ? Phung Yuđa leh anăn phung tue mâo klei yap kpă kyua klei đăo. Êlan 15. Bi hmei, hmei jing phung Yuđa mơ̆ng amĭ kkiêng, leh anăn amâo djŏ jing phung tue soh ôh. 16. Ƀiădah hmei thâo leh Aê Diê yap mnuih kpă amâo djŏ kyua bruă tui si klei bhiăn ôh, ƀiădah hŏng klei đăo kơ Yêsu Krist. Wăt hmei pô mơh đăo leh kơ Yêsu Krist, čiăng dưi mâo klei yap kpă hŏng klei đăo kơ Krist, amâo djŏ hŏng bruă tui si klei bhiăn ôh, kyuadah arăng amâo dưi mâo ôh klei yap kpă hŏng bruă tui si klei bhiăn. 17. Ƀiădah tơdah êjai hmei duah klei yap kpă hlăm Krist, arăng ƀuh hmei jing phung soh, snăn Krist jing dĭng buăl kơ klei soh mơ̆? Hơăi, amâo djŏ snăn ôh. 18. Ƀiădah tơdah kâo lŏ mdơ̆ng klei kâo ruh leh, snăn kâo bi sĭt kơ kâo pô jing sa čô ngă soh. 19. Kyuadah hŏng klei bhiăn kâo djiê leh kơ klei bhiăn anăn, čiăng kơ kâo dưi dôk hdĭp kơ Aê Diê. 20. Arăng pơ̆ng leh kâo ti kyâo bi kal mbĭt hŏng Krist, amâo djŏ ôh kâo pô dôk hdĭp, ƀiădah Krist dôk hdĭp hlăm kâo. Leh anăn klei kâo dôk hdĭp hlăm kđeh ară anei, kâo dôk hdĭp hŏng klei đăo kơ Anak Aê Diê, pô khăp kơ kâo leh anăn jao leh ñu pô kyua kâo. 21. Kâo amâo yap ôh klei Aê Diê pap jing hơăi mang, kyuadah tơdah arăng dưi mâo klei yap kpă hŏng klei bhiăn, snăn klei Krist djiê jing hơăi mang yơh. Kdrêč 3. Klei bhiăn amâodah klei đăo. Êlan 1. Ơ phung Galati mluk mgu, hlei pô mplư mblum diih leh? Ti anăp ală diih kâo bi êdah leh Yêsu Krist arăng pơ̆ng leh ti kyâo bi kal. 2. Brei kâo êmuh kơ diih knŏng klei anei: Diih mă tŭ leh Yang Mngăt Jăk hŏng bruă tui si klei bhiăn mơ̆, amâodah kyua klei hmư̆ hŏng klei đăo? 3. Si ngă diih jing mluk mgu msĕ snăn lĕ? Leh diih dơ̆ng hŏng Yang Mngăt Jăk, ară anei diih čiăng bi leh hŏng klei knang kơ kđeh lĕ? 4. Diih tŭ leh lu klei yuôm hơăi mang hĕ? Tơdah jing hơăi mang sĭt. 5. Pô brei Yang Mngăt Jăk kơ diih leh anăn ngă lu klei yuôm bhăn ti krah diih ngă klei anăn hŏng bruă tui si klei bhiăn mơ̆, amâodah kyua klei hmư̆ hŏng klei đăo? 6. Snăn Abraham đăo kơ Aê Diê, leh anăn Aê Diê yap klei anăn jing klei kpă kơ ñu. 7. Snăn brei diih thâo săng phung mâo klei đăo yơh jing phung anak čô Abraham sĭt. 8. Leh anăn klei čih thâo leh êlâo kơ Aê Diê srăng yap kpă phung tue hŏng klei đăo, snăn klei čih anăn mtô leh êlâo klei mrâo mrang jăk kơ Abraham lač: Hlăm ih jih jang găp djuê mnuih srăng mâo klei jăk jĭn. 9. Snăn hlei phung mnuih mâo klei đăo, mâo klei jăk jĭn mbĭt hŏng Abraham, pô mâo leh klei đăo. 10. Kyuadah jih jang hlei pô knang kơ bruă tui si klei bhiăn dôk ti gŭ klei tăm pah. Kyuadah arăng čih leh: Tăm pah hĕ kơ hlei pô amâo gưt leh anăn ngă tui si jih jang klei čih leh hlăm hdruôm hră klei bhiăn. 11. Arăng thâo săng mngač leh amâo tuôm mâo ôh sa čô mnuih mâo klei yap kpă ti anăp Aê Diê tui si klei bhiăn, kyuadah pô kpă srăng hdĭp hŏng klei đăo. Ƀiădah klei bhiăn amâo jing msĕ si klei đăo ôh, kyuadah hlei pô gưt kơ klei bhiăn srăng hdĭp kyua klei bhiăn. 13. Krist bi tui leh drei mơ̆ng klei tăm pah, kbiă hriê mơ̆ng klei bhiăn, kyuadah ñu jing leh pô arăng tăm pah kyua drei. Kyuadah arăng čih leh: Tăm pah hĕ kơ pô arăng pơ̆ng ti sa ƀĕ ana kyâo. 14. Čiăng kơ klei jăk jĭn Abraham dưi truh kơ phung tue hlăm Yêsu Krist, čiăng kơ drei dưi mă tŭ hŏng klei đăo klei Aê Diê ƀuăn srăng brei Yang Mngăt Jăk. Klei bhiăn leh anăn klei Aê Diê ƀuăn. 15. Ơ phung ayŏng adei, kâo blŭ msĕ si arăng bhiăn blŭ snei: Tơdah sa čô mnuih ngă leh hră klei bi mguôp, amâo mâo mnuih dưi lăm ôh, kăn lŏ dưi thiăm rei. 16. Aê Diê brei leh klei ƀuăn kơ Abraham leh anăn kơ čô čĕ ñu. Aê Diê amâo lač ôh kơ phung čô čĕ, djŏ kơ lu mnuih, ƀiădah lač djŏ kơ čô čĕ ih, pô anăn jing Krist. 17. Klei kâo čiăng lač snei: Klei bhiăn truh 430 thŭn êdei amâo dưi lăm ôh klei bi mguôp Aê Diê ngă leh êlâo, čiăng brei klei ƀuăn jing hơăi mang. 18. Kyuadah tơdah klei dưn ngăn truh hŏng klei bhiăn, klei dưn ngăn amâo lŏ truh hŏng klei ƀuăn ôh. Ƀiădah Aê Diê brei klei dưn ngăn kơ Abraham hŏng klei ƀuăn. 19. Snăn si ngă mâo klei bhiăn? Aê Diê thiăm klei bhiăn kyuadah klei diñu ngă soh, tơl hruê čô čĕ truh, kơ pô anăn yơh mâo klei ƀuăn leh. Aê Diê brei phung dĭng buăl jăk ba klei bhiăn găn sa čô pô ti krah. 20. Amâo yuôm ôh mâo pô ti krah tơdah mâo knŏng sa čô, leh anăn Aê Diê jing sa čô. Si mâo klei bhiăn? Êlan 21. Snăn klei bhiăn bi kdơ̆ng hŏng klei Aê Diê ƀuăn mơ̆? Hơăi, amâo djŏ ôh, kyuadah tơdah mâo leh sa klei bhiăn dưi bi hdĭp, snăn sĭt nik klei kpă ênô srăng kbiă hriê mơ̆ng klei bhiăn anăn. 22. Ƀiădah klei čih hưn jih jang mnuih dôk ti gŭ klei myang klei soh, čiăng kơ klei Aê Diê ƀuăn hŏng klei đăo kơ Yêsu Krist arăng dưi brei kơ phung đăo. 23. Êlâo kơ klei đăo truh, drei dôk ti gŭ klei myang klei bhiăn kơ̆ng drei tơl klei đăo srăng bi êdah. 24. Snăn klei bhiăn jing msĕ si pô mtô kiă kriê drei tơl Krist truh, čiăng kơ drei dưi mâo klei yap kpă hŏng klei đăo. 25. Ƀiădah kyuadah klei đăo truh leh, drei amâo lŏ dôk ti gŭ pô mtô kiă kriê anăn ôh. 26. Kyuadah jih jang diih jing anak Aê Diê hŏng klei đăo kơ Yêsu Krist. 27. Kyuadah dŭm čô hlăm phung diih tŭ leh klei ƀaptem hlăm Krist, hơô leh Krist yơh. 28. Amâo lŏ yap mdê ôh phung Yuđa hŏng phung Grĕk, kăn yap mdê rei phung hlŭn hŏng phung êngiê, phung êkei hŏng phung mniê, kyuadah jih jang diih jing leh sa hlăm Yêsu Krist. 29. Leh anăn tơdah diih jing dŏ Krist, diih jing phung čô čĕ Abraham, jing phung dưn ngăn tui si klei ƀuăn. Kdrêč 4, êlan 1. Kâo lač pô dưn ngăn êjai ñu jing hđeh, amâo yap mdê hŏng hlŭn ôh, wăt tơdah ñu srăng jing khua kơ jih jang ngăn dưn. 2. Ƀiădah ñu dôk ti gŭ phung rông ñu leh anăn phung kiă kriê ñu tơl truh hruê ama ñu bi kčah leh. 3. Drei jing msĕ snăn mơh, êjai drei ăt jing hđeh, drei jing hlŭn kơ klei mĭn tui si mnuih lăn ala. 4. Ƀiădah tơdah hruê bi kčah truh leh, Aê Diê tiŏ hriê Anak ñu, brei sa čô mniê kkiêng čiăng kơ ñu dôk hdĭp ti gŭ klei bhiăn. 5. Čiăng bi tui phung dôk ti gŭ klei bhiăn, čiăng kơ drei dưi mă tŭ klei brei jing anak rông ba. 6. Leh anăn kyuadah diih jing phung anak, Aê Diê tiŏ hriê leh Yang Mngăt Jăk Anak ñu mŭt dôk hlăm ai tiê drei, lač, Aba, Ama. 7. Snăn hŏng klei Aê Diê pap, ih amâo lŏ jing hlŭn ôh, ƀiădah jing anak. Leh anăn tơdah ih jing anak, ih jing mơh pô dưn ngăn. Klei Pôl uêñ kơ phung Galati. Êlan 8. Mphŭn dô, tơdah diih amâo thâo kral Aê Diê ôh, diih jing leh hlŭn kơ yang amâo sĭt. 9. Ƀiădah ară anei diih thâo kral leh Aê Diê, boh nik nak Aê Diê thâo kral leh diih. Snăn si ngă diih čiăng lŏ wĭt kơ klei mĭn mnuih lăn ala awăt leh anăn ƀun ƀin, čiăng lŏ jing hlŭn kơ klei mĭn anăn hĕ? 10. Diih hdơr mpŭ kơ hruê mlan yan leh anăn thŭn. 11. Kâo huĭ kâo mă bruă leh hơăi mang ti krah diih. 12. Ơ phung ayŏng adei, kâo kwưh kơ diih, brei diih jing msĕ si kâo, kyuadah kâo msĕ mơh jing leh msĕ si diih. Diih amâo tuôm ngă jhat kơ kâo ôh. 13. Diih thâo leh kyuadah kâo mâo klei ruă asei mlei, kâo mtô leh klei mrâo mrang jăk kơ diih tal êlâo. 14. Leh anăn wăt tơdah klei ruă asei mlei kâo jing klei lông dlăng kơ diih dưn, diih amâo mưč amâodah bi êmut kơ kâo ôh. Ƀiădah diih jum leh kâo msĕ si sa čô dĭng buăl jăk Aê Diê, msĕ si Yêsu Krist pô. 15. Ti lei klei jăk mơak diih mâo leh anăn, kyuadah kâo hưn bi sĭt kơ diih snei: Hlăk anăn tơdah dưi, diih čiăng ƀlêč ală diih pô leh anăn brei kơ kâo. 16. Snăn kâo lŏ jing roh hŏng diih mơ̆, êjai kâo hưn klei sĭt kơ diih? 17. Phung anăn mâo klei hur har hŏng diih, ƀiădah amâo djŏ kyua klei jăk ôh. Diñu čiăng brei diih lui hmei, čiăng kơ diih hur har hŏng diñu. 18. Jăk yơh tơdah arăng hur har hŏng diih nanao kyua klei jăk, amâo djŏ ôh knŏng êjai kâo dôk mbĭt hŏng diih. 19. Ơ phung anak điêt kâo, kyua phung diih kâo lŏ tŭ klei knap msĕ si klei ruă kkiêng, tơl diih mâo knuih Krist hlăm klei hdĭp diih. 20. Kâo čiăng dôk mbĭt hŏng diih ară anei leh anăn bi mlih asăp kâo blŭ kơ diih, kyuadah kâo rŭng răng kyua diih. H'Agar leh anăn H'Sara jing klei bi hmô. Êlan 21. Hưn bĕ kơ kâo, Ơ phung čiăng dôk ti gŭ klei bhiăn. Diih amâo tuôm hmư̆ klei bhiăn hĕ? 22. Kyuadah arăng čih leh Abraham mâo dua čô anak êkei, sa čô mơ̆ng mniê hlŭn leh anăn sa čô mơ̆ng mniê êngiê. 23. Ƀiădah anak mơ̆ng mniê hlŭn kkiêng leh tui si kđeh, anak mơ̆ng mniê êngiê kkiêng leh tui si klei ƀuăn. 24. Klei anăn jing klei bi hmô, dua čô mniê anăn jing dua klei bi mguôp. Sa klei bi mguôp kbiă hriê mơ̆ng čư̆ Sinai, kkiêng kơ phung anak hlŭn, ñu anăn jing Agar. 25. Agar bi hmô hŏng čư̆ Sinai hlăm čar Arabi, msĕ mơh ñu bi hmô hŏng ƀuôn Yêrusalem ară anei, kyuadah ñu jing hlŭn mbĭt hŏng phung anak ñu. 26. Ƀiădah ƀuôn Yêrusalem ti dlông jing êngiê, leh anăn ñu yơh jing amĭ drei. 27. Kyuadah arăng čih leh: Hơ̆k mơak bĕ, Ơ mniê plao amâo tuôm kkiêng ôh. Ur driâo bĕ, Ơ pô amâo tuôm ruă kkiêng ôh. Kyuadah mniê arăng hngah hĕ leh mâo phung anak lu hĭn kơ mniê mâo ung. 28. Ơ phung ayŏng adei, diih jing msĕ si Y-Isăk, jing phung anak mơ̆ng klei ƀuăn. 29. Ƀiădah msĕ si ênuk anăn, anak kkiêng leh tui si kđeh ngă jhat kơ anak kkiêng leh tui si Yang Mngăt Jăk. Ară anei hin ăt msĕ snăn mơh. 30. Ƀiădah ya klei čih lač lĕ? Suôt hĕ mniê hlŭn leh anăn anak êkei ñu, kyuadah anak êkei mniê hlŭn amâo srăng dưn ngăn mbĭt hŏng anak êkei mniê êngiê ôh. 31. Snăn Ơ phung ayŏng adei, drei amâo jing ôh phung anak mơ̆ng mniê hlŭn, ƀiădah phung anak mơ̆ng mniê êngiê. Kdrêč 5. Mgang bĕ klei êngiê. Êlan 1. Krist bi mtlaih drei leh, čiăng kơ drei mâo klei êngiê, snăn dôk kjăp bĕ, đăm lŏ kkung knông jing hlŭn ôh. 2. Kâo gơ̆ Y-Pôl lač kơ diih, tơdah diih tŭ klei khăt klĭt, Krist amâo srăng lŏ jing yuôm kơ diih ôh. 3. Kâo lŏ hưn bi sĭt kơ grăp čô hlei pô tŭ klei khăt klĭt, ñu đuôm hŏng klei gưt jih jang klei bhiăn. 4. Tơdah diih čiăng mâo klei yap kpă hŏng klei bhiăn, diih bi ktlah leh mơ̆ng Krist yơh, diih luč leh klei pap. 5. Kyuadah hlăm Yang Mngăt Jăk hŏng klei đăo, drei dôk guôn klei čang hmăng kơ klei yap kpă. 6. Kyuadah hlăm Yêsu Krist, klei khăt klĭt amâodah klei amâo khăt klĭt amâo mâo ênoh yuôm ôh. Ƀiădah klei đăo mă bruă hlăm klei khăp mâo ênoh yuôm. 7. Diih dôk êran jăk leh, hlei pô ghă diih amâo brei gưt ôh kơ klei sĭt nik? 8. Klei mtrŭt anăn amâo kbiă hriê mơ̆ng Pô iêu diih ôh. 9. Kpei ƀiă dưi bi buk jih kpŭng. 10. Hlăm Khua Yang kâo mâo klei knang kơ diih amâo srăng tŭ klei mĭn mdê hŏng kâo ôh, leh anăn hlei pô dôk bi rŭng klei mĭn diih srăng tŭ klei bi kmhal. 11. Ơ phung ayŏng adei, tơdah kâo ăt mtô klei khăt klĭt, si ngă arăng ăt ngă jhat kơ kâo lĕ? Tơdah snăn, klei bi têč hnêč kyua kyâo bi kal arăng mă mđuĕ leh. 12. Kâo čiăng kơ phung bi rŭng diih jăk hĭn khăt mă diñu pô. 13. Ơ phung ayŏng adei, arăng iêu leh diih kơ klei êngiê. Ƀiădah đăm yua ôh klei êngiê diih jing êlan brei klei ngă tui si kđeh, ƀiădah hlăm klei khăp brei diih jing dĭng buăl hdơ̆ng diih. 14. Kyuadah jih jang klei bhiăn mâo klei bi sĭt klah čŭn snei: Khăp bĕ kơ pô riêng gah ih msĕ si kơ ih pô. 15. Ƀiădah tơdah diih bi kĕ bi lun hdơ̆ng diih, răng bĕ, huĭdah diih bi rai hdơ̆ng diih Yang Mngăt Jăk leh anăn knuih mnuih. Êlan 16. Ƀiădah kâo lač brei Yang Mngăt Jăk kiă kriê klei hdĭp diih, leh anăn diih amâo srăng bi mơak kơ klei kđeh čiăng ôh. 17. Kyuadah klei kđeh čiăng bi kdơ̆ng hŏng Yang Mngăt Jăk, leh anăn klei Yang Mngăt Jăk čiăng bi kdơ̆ng hŏng klei kđeh čiăng. Kyuadah dua anăn bi kdơ̆ng hdơ̆ng diñu, čiăng ghă diih ngă tui si diih čiăng. 18. Ƀiădah tơdah Yang Mngăt Jăk atăt gai diih, diih amâo dôk ti gŭ klei bhiăn ôh. 19. Bruă mơ̆ng kđeh bi êdah klă leh: klei knhông, klei čhŏ mrŏ, klei knhŭk knhŭl, 20, klei kkuh rup yang, klei jing mjâo, klei bi roh, klei bi msao, klei mnač, klei čôñ ăl, klei mĭn kơ pô, klei bi tăng, klei mĭn bi kah phung. 21. Klei tluh, klei kpiê ruă, klei ră huă mnăm, leh anăn jih jang klei msĕ snăn. Kâo brei diih răng msĕ si kâo hưn leh kơ diih êlâo. Hlei pô ngă soh msĕ snăn amâo srăng dưn ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. 22. Ƀiădah boh mơ̆ng Yang Mngăt Jăk jing klei khăp, klei hơ̆k mơak, klei êđăp ênang, klei thâo gĭr, klei jăk, klei mhač, klei sĭt suôr. 23. Klei êdu êun, klei djŏ hnơ̆ng, amâo tuôm mâo klei bhiăn dưi ghă klei anăn ôh. 24. Hlei pô jing dŏ Yêsu Krist pơ̆ng leh kđeh mbĭt hŏng klei ñu tluh leh anăn klei ñu čiăng ti kyâo bi kal. 25. Tơdah drei dôk hdĭp kyua Yang Mngăt Jăk, brei drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă tui si Yang Mngăt Jăk mơh. 26. Đăm duah klei hing ang amâo sĭt bi nač hdơ̆ng găp, leh anăn đăm čôñ ăl hdơ̆ng găp ôh. Kdrêč 6. Klei đru bi gui klei ktrŏ hdơ̆ng phung đăo. Êlan 1. Ơ phung ayŏng adei, tơdah sa čô lĕ hlăm klei soh, brei diih phung mâo klei hdĭp myang hŏng klei êdu êun mkra brei ñu wĭt ngă klei djŏ. Răng bĕ kơ diih pô msĕ mơh, huĭdah mâo klei mplư truh kơ diih. 2. Đru bi gui klei ktrŏ hdơ̆ng diih snăn bi sĭt klei bhiăn Krist. 3. Kyuadah tơdah sa čô mĭn ñu jing pô prŏng, ƀiădah amâo jing sĭt ôh, snăn ñu bi čhuai ñu pô yơh. 4. Ƀiădah brei grăp čô ksiêm dlăng bruă ñu pô, snăn ñu srăng mâo klei dưi bi mni knŏng hlăm ñu pô, amâo djŏ hlăm pô riêng gah ñu ôh. 5. Kyuadah grăp čô srăng gui klei ktrŏ ñu pô. 6. Hlei pô hmư̆ arăng mtô klei blŭ brei bi mbha jih jang mnơ̆ng jăk kơ pô mtô kơ ñu. 7. Đăm brei arăng mplư diih ôh, arăng amâo dưi mưč kơ Aê Diê ôh, kyuadah ya mjeh arăng rah ñu srăng wiă boh anăn mơh. 8. Kyuadah hlei pô rah kơ kđeh ñu pô srăng wiă mơ̆ng kđeh ñu klei rai tuč. Ƀiădah hlei pô rah kơ Yang Mngăt Jăk srăng wiă mơ̆ng Yang Mngăt Jăk klei hdĭp hlŏng lar. 9. Đăm brei drei jing êmăn ôh hlăm klei ngă jăk. Kyuadah tơdah drei amâo êdu ai ôh, drei srăng wiă tơdah truh djŏ yan. 10. Snăn êjai hruê găl brei drei ngă jăk kơ jih jang mnuih, boh nik nak kơ phung ayŏng adei hlăm klei đăo. Klei brei răng leh anăn klei kkuh čhưn. Êlan 11. Dlăng bĕ hră prŏng aruăt kngan kâo pô čih kơ diih. 12. Phung čiăng bi êdah bruă jăk ti êngao čiăng mgô̆ diih tŭ klei khăt klĭt, knŏng čiăng kơ arăng amâo ngă jhat ôh kơ diih kyua kyâo bi kal Krist. 13. Kyuadah wăt phung tŭ klei khăt klĭt amâo gưt kơ klei bhiăn ôh, ƀiădah diñu čiăng kơ diih tŭ klei khăt klĭt, čiăng kơ diñu dưi bi mni kơ diñu pô hlăm kđeh diih. 14. Bi kơ kâo, kâo amâo srăng bi mni kơ kâo pô ôh, knŏng hlăm kyâo bi kal Khua Yang drei Yêsu Krist. Hŏng kyâo bi kal lăn ala djiê leh kơ kâo, leh anăn kâo djiê leh kơ lăn ala. 15. Kyuadah klei khăt klĭt amâo jing yuôm ôh, amâodah klei amâo khăt klĭt kăn jing yuôm rei, knŏng klei jing mnuih Aê Diê hrih mrâo jing yuôm. 16. Brei klei êđăp ênang leh anăn klei pap dôk mbĭt hŏng jih jang phung êbat hlăm klei bhiăn anei, leh anăn wăt kơ phung Israel Aê Diê. 17. Mơ̆ng anei kơ anăp đăm brei sa čô mnuih bi dleh kâo ôh, kyuadah kâo djă ti asei mlei kâo gru Yêsu. 18. Ơ phung ayŏng adei, brei klei Khua Yang drei Yêsu Krist pap dôk mbĭt hŏng mngăt diih. Amen.